Хӕххон хъӕуты цард раздӕримӕ абаргӕйӕ зынгӕ аивта. Ууыл нӕ программӕты иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам. Бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн. Уый дын Уӕхъӕц, Хъӕни, Коммунтӕ, Махческ, Гӕлиат. Ныр бахӕццӕ стӕм Алагиры районы Садоны хъӕумӕ дӕр. Йӕ цӕрджытӕ ма хорз хъуыды кӕнынц, кӕддӕр сӕм цард цӕджджинагау куыд фыхти, уый. Размӕ цыдысты ӕрзӕткъахӕнты куыстӕй, сӕ хъомыс цас уыд, уыйас. Хъыгагӕн, ныр уавӕр бынтон ӕндӕрхуызон у. Садоны цард цӕхгӕрмӕ фӕивта, цы цӕугӕдон дзы ис, уый куы раивылд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Йӕ фӕд ӕрмӕст хъӕуы нӕ ныууагъта, фӕлӕ ма адӕмы зӕрдӕты дӕр. Ныртӕккӕ уыцы дӕрддзӕф хъӕуы ӕххӕстӕй 80 адӕймагмӕ ввахс йеддӕмӕ нӕ цӕры. Йӕ цӕрджытӕ ма дзы цы цӕрджытӕ ма дзы баззад, уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕххон ӕмӕ хъӕууон цард кӕнын ныры рӕстӕг сси зын. Цӕмӕн афтӕ? Уый базоныныл бацархайдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Уаниты Заирӕ райгуырд Садоны. Йӕ цард дӕр ам арвыста. Йӕ цӕстытыл ма ирдӕй уайы, ӕнӕхъӕн районы артдзӕст кӕй уыди йӕ уарзон хъӕу, уый. Советон дуджы Садонмӕ цыдысты Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Куыстой дзы ӕрзӕткъахӕнты. Хъӕуы цард ӕхсидгӕйӕ цыди. Нӕ хъӕуы уыдис ахӕм цард, ӕмӕ адӕм йеддӕр мӕнӕ истӕуыл батыхсой, уый дӕр нӕ уыдис. Уыдысты дружный адӕм. Уӕрӕсейы нӕм цыдысты студенттӕ. Ам йед кодтой сӕ студентты рӕстӕг иууылдӕр общежитие, нӕ больницӕтӕ. Махӕн ахӕм больницӕ уыдис, ӕмӕ сомгӕн, не скъола уыди сомгӕнӕн. Ӕмӕ лагерьтӕй цыдысты махӕн нӕ дуканимӕ продукттӕм. Дӕлӕ уым первый этаж уыди иууылдӕр дукани. Уӕлӕрдыгӕй цалдӕр дуканийы Працнабӕй кӕцӕй нӕм нӕ уыди, ахӕм нӕ уыди. Уаниты Заирӕ йӕхӕдӕг дӕр цӕрӕнбонты фӕкуыста ӕрзӕткъахӕны. Мысы, куыд ӕнгом ӕмӕ зӕрдӕрухс уыди сӕ цард, кӕд уӕззау куыст кодтой, уӕддӕр. Фӕлӕ 2012 азы дӕнцӕгӕн хӕссинаг хъӕуӕн йӕ цард цӕхгӕрмӕ фӕзылд иннӕрдӕм. Садонмӕ хӕстӕг цы цӕугӕдон ис, Ходы дон, уый рагуылф кодта ӕмӕ хъӕуы цард ӕвваст ӕрмынӕг. Тыхджын донивылд бирӕ адӕмӕн сӕ цӕрӕнбынӕттӕ ныууадзын кодта, сӕ фӕллой сын бабын кодта. Ныртӕккӕ Садоны ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕй йеддӕмӕ нал ис. Уым дӕр цӕрджытӕй дзаг нӕу. Ныр дӕр ма хъӕуы цӕргӕйӕ чи баззад, уыдоны куы бафӕрсай, цӕуылнӕ ацыдысты иннӕтау, уӕд сӕ дзуаппыл иу уысм дӕр нӕ ахъуыды кӕнынц. Райгуырӕн бынат зын у ныууадзын. Ӕрӕджы зӕгъын, ӕз дӕлӕ Алагиры ӕмӕ мӕ бон ахӕм сыхӕгтӕ мын ис, ӕмӕ нӕ зонын, фыццаг, дам, сыхаг балхӕнын. Уым мын ахӕм сыхӕгтӕ ӕмӕ сын мын афтӕ мӕ уӕрджытыл слӕууин ахӕм сыхӕгтӕ, фӕлӕ мӕ уӕддӕр ардӕм цы? Ардӕм мӕ фӕнды. Алы къахдзӕфы дӕр мӕ бинонты, мӕ хоты, ме фсымӕрты, мӕ цоты Мӕ ардӕм фӕнды, ам райгуырӕн базӕронд дӕн. Уый у зынаргъ. Садон у зынаргъ адӕмӕн, ӕз уын ой зӕгъын. Алчидӕр уын ӕй зӕгъдзӕнис уый. Кӕддӕры хъӕздыг ӕмӕ фӕрнджын хъӕуӕн ныр йӕ кой дӕр нал ис. Ивгъуыд азты ӕвдисӕндартӕ та ма абон дӕр ӕгомыгӕй лӕууынц хъӕуы мидӕг. Садоны культурӕйы хӕдзар кӕддӕр хъуыстгонд уыдис ӕгас районыл дӕр. Ӕвдыстой дзы кинотӕ, архайдтой дзы алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ, кафджытӕ, зарджытӕ, Хиирхӕфсынӕн дзы иудзырдӕй бирӕ уавӕртӕ уыди, фӕлӕ дон раивылды фӕстӕ бӕстыхайы царды рухс нал кӕлы. Хӕдзӕрттӕ ӕмӕ раздӕр ӕхсӕнадон уагдӕтты пырхытӕ бӕрӕг дарынц алырдыгӕй дӕр. Раст цыма адӕймаг исты кинонывмӕ бафты, афтӕ кӕсы. Кӕддӕр адӕм мӕлдзгуыты губаккау цы хъӕуы змӕлыдысты, ууыл ныр афӕлгӕсгӕ Уаниты Заирӕ ӕмӕ иннӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ ныккӕрзынц. Алкӕй стырдӕр бӕллиц дзы у раздӕрау сӕ хъӕуы цард сног кӕнын. Хъавынц уымӕ сындӕггай къахдзӕфтӕ кӕнын. Хъӕуы ис ног таксофон, фӕлӕ дзы арӕх ничи пайда кӕны, уымӕн ӕмӕ дзы хъӕуы сӕрмагонд картӕ, уый та ам балхӕнӕн нӕй. Садоны цӕрджытӕ зӕгъынц, абон хъӕу ӕндӕр ахорӕнтӕй фӕлыст у. Хӕдзӕртты дон нӕй, зымӕгон рӕстӕг та йӕ уӕллаг Садонӕй ласын бахъӕуы. Уӕдӕ газ дӕр Садоны нӕй. Зымӕг-иу чи сугӕй арт кӕны, чи та электрон радиатортӕй хъарм кӕны. Цы хӕдзӕрттӕ ма баззад, уыдонӕн сӕ цар ивинаг сси. Уарынты рӕстӕг дзы дон мидӕмӕ тӕдзынмӕ фӕвӕййы. Фӕлӕ кӕд уавӕртӕй ӕххӕст не сты, Садоны ма чи баззад, уыцы адӕм, уӕддӕр сӕ уарзон цӕрӕнбынат ницӕуыл раивдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.